Ар ортчыса, ньылетӥ шуркынмонэ Удмуртия кунлык басьтонэзлы 100 ар тырмонзэ пусъёз. Юбилей арез усьтонлы Глазов юнме быръемын ӧй вал. Ӵапак со Вотской автономной областьлэн нырысетӥ шоркарез луиз. Республики здесь, значит, путь. Промчались годы, словно ветер. И вот сегодня, тут как тут, мы открываем год столетия! Кык часъем «Удмуртия огазея» нимо шоуэз радъянэ 200 волонтёръёс, 500 ӧнерчиос пыриськизы. Спортъя «Глазов Арена» дворецэ ёросъёсысь но каръёсысь куноос, Удмуртилэн дано кунмуртъёсыз, йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы ӧтемын вал. Люкаськемъёслы валтӥсь сцена вылысен Элькун тӧро Александр Бречалов вазиськиз, праздникен ӟечкылаз но шуиз: Удмуртия понна 99 ар пӧртэм удысъёсын бадӟым вормонъёсын пусйымон. Многочисленные таланты жителей нашей земли, помноженные на трудолюбие, честность, искренность и целеустремлённость, заставили весь мир говорить об Удмуртии как о родине лучшего в мире стрелкового оружия, крае выдающихся учёных, непобедимых спортсменов, уникальных театральных и музыкальных талантов. Ӵапак адямиос улослэсь данзэ но ӝуто. Та нуналэ элькунмы тодаз вае Удмуртилэн кунлык басьтонэныз герӟаськем нимъёсты: Трокай Борисовез, Кузебай Гердэз. Нош та вакытэ выль ужпумъёс сыло. Удмуртилэн ӵуказе нуналэз сярысь егитъёс но сюлмасько. Милям кунмы азьлань но мыноз шуыса, мед азинтӥськоз. Соин ик ӵапак милям огазеяськонмы кылдытэ сыӵе туала медиаконтент удмурт кылын. И малпасько, тросгес ке со луоз, кылсярысь, тросгес ке вералом культурамы сярысь, кинъёс ми сыӵе, тросгес ке сыӵе юанъёс милемлы пуктом, луоз бадӟым азинлык. Огазенгес улоно, чупресгес милемлы, удмуртъёслы, луоно, золэсьгес луоно, пазьгиськысагес ӧвӧл улоно. Вот. Соку ӵошен, огазьын ӟечгес ужъёс но можно лэсьтыны, малпасько. Али 2030-тӥ арозь Удмуртиез азинтонъя план кылдытонъя уж мынэ. Ар ортчыса, ньылетӥ шуркынмонэ соин вань улӥсьёсты тодматозы. Татьяна Трофимова, Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс».